Kei cu au khuannak lei caah a ṭha. Ko hi cu ti chia tuk cu rak si lo ve kei zong hi. Bass ka sak hnun ko ai rok. Bass sa hlah ning la cu kai zia deuh ko hnga. Le a tuzan lei kan singkar Khrihfabu nih nan sawmmi biakku rak phak ca tampi kai lawm. Rianṭuanpi hawi si cu hlasak zong Pathian rianṭuan si mu. Zapi nih kan ti khawhmi si lo. Kei hna cu hla sa ning law lungleng tak in ka sak la le nan rak ni la le te khan lung a leng kho la lo ti ding ka si. Ani le bang cu atu nai a kan chimh i kan hnu zarh zarh hmasa zarh hmasa zarh hmasa zarh hmasa evangelist kha an i dang peng thawngṭha chim kha ani kha Khrihfabu nih khan an rak sawm khi ka lei chat ti khan thlan hnih hrawng tu i pe dawh si. Aw ping lo hallelujah. Aw ping lo ten te khan a kal peng ko i rian ṭuan ṭi hawi nan kan sawm piak caah tampi kan i lawm. Bawipa an thluachuah pe ko seh. Le pakhat le pakhat kha Jesuh nih an dawt ve ni ti ta si ca na pawng ummi kha Jesuh nih an dawt si ṭha ngai ngai cu pakhat le pakhat kan mui zong kan i zoh lo i Pathian kan thangṭhatmi zong a si ti lo. Jesuh nih an dawt ti cu kawl holh cun Jesuh Khrist daw di tinku chitba i ti si. Kawl holh mu, kawl holh thei lomi hna nan um sual ah Mirang holh cun a tawite Jesus loves you ti si. Mirang holh thei lomi hna nan um sual ah kala holh cun Jesuh tum hen bahut pyar karta hun kar, karta hai. Jesuh tum hen bahut pyar karta hai. Men tum se bahut pyar karta hun ka kala holh si. Kan hi kala ram ca cawng mi kan si le Korea holh cun Jesu nim ke so thang sin rul sim sim na ro sara ham ni da ti si. Korea holh lawng ten phung ka chim cu Korea kal cu chim le nan thei maw ka ti le zakhat a sawm ko hrawng cu kan theih ko ka ti le parha cu te ka ti le a kha kha cu kan ruah le nih zei bia thla chim duh mi si hnga o ti kan char khawh lo mi kha ai tel an ti. Le cun hika music team pawl kha kan uar tak hna si a daram tum thiam mi pa kha sining law ka duh kha kha daram tum mi pa kha kan zoh cim bak lo si. Na mui chia rua ka ti nan na van tum le na sa ṭal chin lengmang le. Na tum ka khan cun ram riak mi na lo nain na van tum dih lei ah khan cun kan uar taktak si. Nangmah kha sining lo ka duh. Okay. Koi ti ka han chia hau tlangval. Hi ka ka din bang. Yeah. Thau le papuar ruah ahcun thil he zeihmanh kan i rem kho ti lo. Aya nan rawl piak le rawl chuang tu nan van chiahmi na rawl chuan nan thiam ning bak cu. Ah tu hi keimah pin ah hin hina pahnih zong hi kan thau ti lan ti tu hi. An thau ahcun an lo ko lan mah zong. Laimi thau kan uar tuk hi ṭha lo cu. Ai tu cu a van thau ngai in ti le ti kan vai lawm ngai cu. Thau ruah ahcun der ol ti lo mi uar hlah u. Nan der ko zong ah nan tha der lo ahcun zeihmanh poi lo. Mi thau hi kan cak lo dah a cak ngai ding ah morok kan ruat lau ci. Nam mi na do kan tlu ko. Nam lo hmanh in tluk kan i tim. Ti hna kan ding lengmang la tikin ke. Vailam ta nam selo ti din pan van zau pa selo tha nga nan. Ta chiat khom ta chiat piat tu ding in. Kha tuzan cho azi ci tak tak mi me khun. Ṭihnung taktak mi me khun. The most dangerous question. Kan hal hna la me khun. Kei cu Kawl holh zong Mirang holh zong a herh ahcun ka cawh ko la cu. Nan ngut lo nak ding paoh kha kai zuam ko la cu. Le Bible cacang cu ti nan duh le inn ah viral ti viral chap ti u law hi kan ka ṭial mi um le mirang ca sile keimah nih Lai holh in ka leh la mu. Bible ning cia khan cun ka let kho lai lo i lamkaltu a ngan 21 a hme 13 bia te kha. Cun Paul lamkaltu a ngan 21 a hme 13 bia kha si lai i cun Paul nih cun hiti hin a ti. Zeicahdah nan ṭah i nan thinlung cu a kuai? Tlaih i khih dingah tlaih tlaih dingah ready ka si. Timhcia ka si kan ti la cu ready ti cu. Cun Jerusalem i kan Bawipa min caah thi ding zong in timhcia ka si. Kan Bawipa a min caah Jerusalem khua i va thi ding zong in timhcia ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha kan i ruah dingmi cu kan mekhun kan biahalnak cu a biapi taktak mi a si lai i mah cu zeidah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih na daw maw timi si la kha van i hal ko nangmah le nangmah kha Jesuh Khrih na daw maw? Mirang holh cun simple taktak si. Do you love Do you love Jesus? Do you love Jesus? Jesuh na daw na daw maw? Ti bak ka si. Le hi ka ummi hi in hal cio hna ning law pakhat hnu pakhat in Jesuh ka daw lo a ti dingmi hi cu nan um bak lo. Zu tama a ri taktak i lam i a nok bak i ai nok mi pa khi Jesuh na daw maw ti selaw daw ti bak la. Judah ke Iskariot Jesuh rawitu pa nih Jesuh ka dawt ko ti ve. Mu. Ai pum bal lo bak mi pum sawm i a thinhang mi pa khi pum sawm ngam zong a si lo mi nu khi hi ka hrawng hrang ai chok ṭung mi khi Jesuh na daw maw ti selaw ka daw lo a ti bak la lo. Jesuh dawt a biapi. Mu? Kha nu le pa nih fale kha kha kan dawt tuk ee. Nute na ka daw ve maw kan dawt ve ti kei zong ka fale phone chawnh ka hmang cu nai tein ka hmang. Ka fanu kha phone ka chawnh ahhin I love you kan dawt tuk ti ka hmang. Nai taktak in ka hman mi bia si. Ma cu zong cu mi nawl kai cawn mi si. Keimah kokek ka thiam mi si lo. Korea pa nih a fanu kha an i zoh le a kal lai te khan I love you ti ta le kai cawn mi si. Kha bantuk biachim ka hmang lo. Kan nu zong he ka rak helh ka hin I love you zei ti ka ka hmang lo. Rak ka duh i um si. Tha ten ruat. A cheu cu helh hna ka bantuk tiah khan ke cu nungak hel cu ka thiam lo hrim hrim. Hong ka duh ko kan ṭhit ko la cu. Kha pawl lawlaw kha ka si kei cu. Le Pathian nih a ka pek ve ko hi mu. Nan khua nan veng nih nan ṭhit khawh lomi keimah Pathian nih a ka pek ko hi. Oh. Le dawtnak timi hi kan hmur le kan ka nih kan dawt kan dawt kan dawt ti kan chim lengmang mi nak hin lettuai i kan tuahmi hin dawtnak a langhter deuh. Kei hi kan nu hi kan dawt kan dawt ti ka chim caan hi a tlawm taktak. Ani hi cu chim hmang pah. Korea holh in van hei chim tawn le Korea holh in i chawnh kan hmang cu kanmah le kanmah hi umhar phen pah capo pah i komh pah bantukin sarang he yobo hei ti bantuk hi kan duh e kan kan dawt tuk e ti kha hmang ngai cu le kha kan bia ṭha ngai si. Le kei hi kan dawt ti ka hmang na lo in ka dawt hi a theih. Ka chungle nih ka dawt hi an theih. Ka nu le ka pa zong an pawng ah ka ṭhu lo bia ka ruah tuk hna na lo ka dawt hi an theih. Kan nih kan unau hi a ṭhu i he ti bia ai ruahmi hi kan tlawm. Sau deuh kan um le bang ahcun boxing ra lengmang kan unau in. Korea pawl zong nih nan unau rual na nau nu nih Bible siang an tuah, na nau pa nih Bible siang an tuah, nang nih Bible siang an na tuah hoi Bible siang an lang te nan tuah nan i fonh viar lo in ka ti. Kan nih unau rual cu hmun khat i kan ṭuan ti ahcun zing chiar te boxing i thong hau le si ko lo ka ti. Cu ahcun a dang cio i tu ah khan kan i daw deuh ka ti. Aw ka nem tuk khin ai chawnmi kan si lo. Atu hika i ka chung le mu an nih an i chawnh ning hi aw ka nem tin an i chawn cu. Kan nih unau te khan kan um lo nan kan i daw ṭhiam. Ramdang kalnak ding lam hna kan tuah ti te pawl khi rak zohkhenh ning hna zong khi ka dawt ngai hna tiah kai ruah. Cun kan nih cu ramdang kan chuah hin i thlah um lo. Mah tein kal si. Ramdang khual ka tlawn an kan nu nih le sei ah ka thlah bal lo rengkun a um ko nan. Le sei zong an ka dong lo. I don um lo, i thlah um lo. Mah te cio kal si. Kan in dong hna la ti zong a dong la hna nan nok taxi in kan ra la ti si. Le kan i dawh ngai thiam. Kan i ser ngai thiam. Kha bantuk type kan si. A cheukhat cu an i dawt ning kha ai dang ve le an i daw ve ko le pakhat ramdang kal ding cia cun an chung kha salo vialte an ra ciammam le 30 40 na le sei an khat vial le anmah chung lawng nih ṭhutnak vialte occupy in tuah dih. Kal ve lo ahcun an ngaihchia mi zong kha an um. Le kha zong kha an i daw ko a ṭha ve ko. A ṭha chinchin i thla khawh ko cu. Ṭha lo ka tinak si ruam lo. Le Kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan dawt kan ti tikah minung kan i dawt zong ah hin thinlung i i dawt a um i kaa lawng i i dawt um ve. Minung nih an cohlan khawh lo bik mi cu kaa lawng i dawt hi si. Kaa lawng i Jesuh dawt cu dawt lo hi ai khat bak. Nu le va zong hi kaa lawng in an i daw sual, nungak tlangval he kaa lawng in an i daw sual le kaa lawng dawtnak an i zumh sual tawn le an van i um le a rauh ahcun an i ṭhen lengmang ko. A rau bak lo. Nu nih maw a zamtak maw, pa nih maw a zamtak maw ti lengmang khan an dong ko. Mirang holh i chim le bang ahcun they ended up in chaos. Buainak le hnahnawhnak lawng ten te khan kha an tuanbia kha a dong lengmang. Cucaah cun dawtnak timi taktak hi zei bantuk dawtnak dah a si? PNL Khrihfabu member kan zapi te nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih kan daw taktak maw? Judah Iskariot hna nih kan Jesuh kan dawt a ti le a va ku le a biang ah a va kiss cu. Zultu dang zong nih an tuah bak lomi bak kha tuah ko nain a daw taktak maw? Jesuh maw a dawt, amah maw ai dawt, phaisa maw a dawt, zapi nih nan theih dihmi si. Ka nang te, kei te, Jesuh Khrih kan dawt taktak le tak lo tuzaan ah kan i fiang hna la. Pakhatnak ah Jesuh nih amah a dawmi hna nih cun cutin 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 ummi kha a ka dawmi an si tiah degree a chiahmi um, a rinmi um, ri a khiahmi um. Le mah cu lakah pakhat cu Johan a ngan 14 a hme 15 ah nan ka dawt a si ahcun ka nawlbia hi zul u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nawlbia cu keimah nih cun nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan ka dawt a si ahcun ka nawlbia Jesuh nih i a nawlbia nawlbia thar biakam thar nawlbia cu pakhat le pakhat i daw ti a si. Pakhat le pakhat ai daw lomi nih Jesuh ka dawt timi hi cu lih le hrokhrawl bak Judah Iskariot i Jesuh Khrih a dawt ning bantuk i Jesuh dawt bak a si. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i dawt lo. Hi ka nan member chung minung hmanh pakhat le pakhat nan i dawt lo i nan innchungkhar hmanh pakhat le pakhat nan i dawt lo i u le nau hmanh nan i dawt lo i nan sual nan i ngaihthiam khawh lo ahcun Nu le va hmanh nan i dawt khawh lo ahcun kan kaa lawng i Jesuh cu ka dawt ko kan timi hi Judah Iskariot te hna nih Jesuh an dawt ning dawt ning he a level ai khat bak mi a si i Jesuh nih hmak a pek lomi dawtnak a si. Tlangval cheukhat nih an ṭhit duh taktak lomi nungak pawl kan duh tuk e kan uar tuk e an timi biafang he kan ai khat bakmi nichuak fihnungmi biafang a si. Jesuh nih nan ka dawt ahcun nanmah le nanmah kha i daw u ti. Kanmah le kanmah kan i dawt lo ahcun zeitindah Jesuh kan dawt kan ti khawh? Jesuh hi dawt khawh a si lo cu. Kan chim hna la mu. Jesuh cu rawl hrawn khawh awk zong ṭha lo, vancung ah a kai. Bawngbi cawkpi awk zong ṭha lo, vancung ah um. Phaisa kuat awk zong ṭha lo, vancung ah um. A sin i thla kan cam le kan thangṭhat le Bawipa kan i lawm ko kan timi pin in cun a zeiti Jesuh va dawt awk khi ṭha lo. Cucaah Jesuh nih a timi cu nan ka dawt a si ahcun pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat nan i dawtnak hmang in keimah zultu nan si kha vawlei nih an hngalh hna lai e tiah a ti. Kanmah le kanmah kan i dawt i Jesuh nih amah dawt ah a ruah. Kanmah le kanmah harsami kan i zohkhenhmi, kan i thlopbulmi le kan i kutritmi le tar kan dawtmi hna, midam lo kan dawtmi hna, ngakṭah kan dawtmi hna, pakhat le pakhat tha kan i pekmi hna, biaknak lei kan i hruaimi vialte. vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah dawt ah a chiah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu caah cun cun Johan kuat khatnak zong kan hmuhmi cu u le nau hmanh a daw lomi nih zeitindah Pathian ka dawt a ti khawh? Pathian cu dawtnak a si ti a ti. Cu caah cun kan kaa lawng i Pathian kan dawt kan ti i kanmah le kanmah kan i dawt lomi hi cu Jesuh Khrih dawt a si hrimhrim lo. Cu caah cun Jesuh dawt timi zeidah a si timi hi ka zawn ah amah lila nih a kan chimh i Jesuh dawt timi cu kanmah le kanmah kan i dawtmi hi Jesuh Khrih nih amah dawt ah a chiahmi a si caah atu hnu hin cun kanmah le kanmah midang zong daw hna usih law kanmah Peniel Church Khrihfa member zong hi kanmah le kanmah hi i daw cikcek hna usih timi hi biaro vui ta hi Bible biafang hmang kan duh hna. Zei tiang dah kan i dawt la? Jesuh nih a ti ning taktak ahcun keimah nih kan dawt hna bantuk in Korea Bible he ka rel pah tawn le kot kha chi ne ka thang shin tu no we tri sarang hanun kot kha chi keimah nih nanmah hna kan dawtmi hna tluk ti bak in nanmah le nanmah kha nan van i zoh lai. Vailam tah dawh nunnak pek cu kan i cu kan i dor ko zong ah ri tam tuk, ri tam tuk, ri tam tuk. Ka naupa hi thin tawi ngai na ka sing kho lengmang le ka cheih ve la hlah maw ka ti tawn um nan e ka cheih bia cun amah he kan i tluk la cu te cun he ka Jesuh chimmi ve pe kai ral la cu ti ka dawt peng. A hnu ahcun a van theih chin lengmang ve. Bawipa sunparnak co ko seh. U le nau zong hi i sik caan tam ngai cu. Nu le va zong hi i sik caan tam ngai cu. Ngatuhan na nu he hna hin khua caan ahcun kan i si pah ko cu. Sik lo awk ṭha lo. Asinain a fekmi dawtnak um ahcun ṭhen awk ṭha lo. A nungak lio ah hin voikhat cu zoh sin kan zoh ṭi. Phone a ra le a chuak le a va tlaih cu. Ziah ka pawng ah na tlaih lo ka ti. A zici mi si ti. Tlawmpal kan um nal a ra ṭhan cu. Khin a va tlaih ṭhan cu. Ka hin tlai, ziah khin na tlaih ka ti. Tlaih awk ṭha lo ti. Phone kha kan i chut zei khi keimah ka tlaih la ka ti cu duh lo cu. Chawn ti hlah sih ka ti. I ti. Ral ṭha ngai ve cu. A sin i ummi computer vialte ka computer ai hlanmi kha rak put. A cauk kai hlanmi kha ka van put ve le kan i thleng kan i hmuh donghnak siseh kan ti. Vur cu tla kei ka khi ba sin kar ani tlang long an ra khua dang dang ummi kan si. I thleng i thih tiang i chawnh ti lo kha ka duh keimah nih cun ka thin lin. Le vur kha tla le a kik tuk le lakphak ti kha kan ding ta coffee kha. Mah cu ka bia ka ri ahcun kan i rem ciammam hoi le. Ka thilri ai hlanmi cu a kirpi nawl le a thilri kai hlanmi cu ka kirpi ve hoi cu. Kan i siang taktak ṭung lo le ka kan kan thin hannak lawng kha se le mu. Coffee kan dinnak ah khan bia kan chim kan chim le kan vai rem ciammam hoi le a ho rem hau lo bakin. Dawtnak neih taktak ahcun ṭhen khawh zong si lo. Jesuh Khrih dawtnak kan neih taktak ahcun Jesuh Khrih in i ṭhen awk zong ṭha lo. Cucaah cun pakhatnak ah Jesuh Khrih kan dawt taktak a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi na ngeihmi thil vialte lakah a sunglawi bik hi amah a si lai. Na inn kha si la lo. Na sui ṭhi kha si la lo. Na neihmi thil vialte lakah nai uar cemmi hi Jesuh si lai. Hallelujah. Pahnihnak ah vawlei cung a ummi thil vialte lakah nai thim cemmi pakhatnak ah nai thimmi hi Jesuh Khrih a si lai. Kha lawng lawng ah khan Jesuh Khrih ka dawt ko ee tiah na ti la. Na unau hmanh na dawt lo i na chungkhat salawt cung hmanh ah na dawt khawh lo i hi tia te bia chia an chimmi zong na cek ne tiang an rut i na thi tiang na philh khawh sual lo ah khan cun e Jesuh hlah maw ka rak dawt taktak lo. Jesuh nih pei nan ka dawt ahcun zeidang tuah hlah u, nanmah le nanmah tu kha rak i daw ko u a kan ti kha timi te kha na ruah a ṭhan i sual na ngaihthiam hna i mi kha na dawt hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah dawt a kan cawnpiak ning cu a si. Keimah dawt kan chim hna lai, keimah hi zei ngaingai rak ka tuahpiak hlah, rawl rak ka ko hlah u. Nanmah le nanmah tu kha ṭha tein van i zohkhenh u law cucu keimah nan ka dawt a si ko hei ti khi si. Cun pahnihnak ah cun Bawi Jesuh Khrih na dawt taktak a si ahcun sualnak na huat la. Thil ṭhalo, thil hnawmtam na huat viar la. Sualnak na huat la. A dik lomi na huat la. Mu zu zong na fih bak la. A hlan ah kei hi beer din ka rak hmang cu. Zu hna ka rak ding cu. Khrih kan ton hlan ah hin. Atu ahcun a rim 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 zong a duh bak ka duh lo. Bawipa sunparnak co ko seh. Thantlang i kan rak dingmi zureu hna cu aw a chiat khawh ning hi a thur hna thur a cheu le bang cu. Zu simi paoh cu zu an ti paoh ahcun a zahta zeiman tuk si zong kan rak din. Atu ahcun a rim van chim lo, a dingmi minung i an rim zong hi ka celh lo. Bawipa in sunparnak co ko seh. Sualnak ka hua, ṭhatlonak ka hua, lihchimnak i a chuakmi thil ti khawh ṭhawnnak hi ka zum ti lo. Dinnak nih a chuahpimi ṭhawnnak tu hi kai bochan cang. Khakha Jesuh Khrih a zumi, Jesuh Khrih ai bochanmi na si ahcun, Jesuh Khrih na dawt taktak si ahcun, Jesuh cu dinlonak a huami, thurhnawmhnak a huami a si caah thurhnawmhnak vialte kha pakhat hnu pakhat in na huat thluahmah lai. Mah kha na huat lo i sualnak i nai nuamh tuk a si ahkhan cun e Jesuh ka rak daw lo hi te. Jesuh dawt pei a hauh ne hi ti kha nangmah le nangmah kha nai theih dingah chim kan duh. A tam ngai a chiat kha ka kal colh lai. Pathumnak ah kan duhmi minung cu an konglam kan hlat hna. Atu ka innchung nu zong cu amah kong lengmang cu hei chim ko ning law phung na chim ah nan nu kong na tel tuk in ka ti lengmang le tel zong cu hau pa ve le mu. Kan i um hlan ah hin zei Khrihfabu dah a si hnga ti ka hlat. Cu cun a unau mi zeidah an si hnga, khuazei khua thla si hnga, an phun zei phun thla si hnga, hei ti bantuk mu. Cu cun a catang hi te zet thla si hnga ti te pawl khi ka hlat ngaingai. Le kan nih dawng nih hi a ṭhu san bakmi innchungkhar kan si vawlei cungah. Hanna nu le keimah mu kan i pehtlaih a ṭhu san taktak. Nan chat member si caah ka chimmi si. A pa hi unau sia si cu. Ka pa hi unau iap si ve cu. No sia no iap. A nu hi a hringtu a nu hi sang zing si. Ka nu hi sang thlia si. Atu hmanh ah nan nih chuak cang te. Van chim cuahmah la mu. Upa cem hi sui dang si. Ko upa cem hi sui cung si. Cun tial caan si. Ka u hi Ṭial Hu si. Cun Uk Hnin si. Mu? Uk Hnin. Ka u hi Za Uk si. Cun Ceu Thang si. Awng Min Thang si. Hnem Iang si. Van Bawi Hnem si ka nau hi. Cun ani par ti um ve khi Par Iang. Ka nau nu hi Ni Hniang Par um ve. Ai lo lo mi hi Philip le Hrang Ling pahnih lawng an si. Kan min cheu kha ai lo ti. Le kan min cheu ai lo ai lo ruangah ka ṭhit mi si lo. Ka ṭhit nawn ai lo kha ka theih mi si. Thu san bak mi si. Kan min cheu ai lo viar. Pathian nih pe dan le degree ṭha te ching ti ching i umter mi kan lo. Le Kan konglam kha ka hlat na u min hau min hau min hau ti te pawl hna kha kan hlat theih kan timh. Nanmah zong nan si cio ko la cu. Minung pakhat nan uar nawn mi um sia cun nan hlat cang. A khun a zi um pa te men lai ti ruahchannak ne cun nan hlat cang. khuazei khua a khoika thla a inn khoika aho thla a pa ti ka sita di nan tuah nan leh la leh la lo pi ai um mi kha chon tlawm Facebook nan an i leh la he an i chawn Jesuh Khrih a daw taktak mi nih cun Jesuh Khrih kong i an rel ve an leh la ve Jesuh Khrih kong theihnak ah an i chap chin lengmang ve nang kum zat dah Khrihfa ni si cang Jesuh kong na theihnak ai chap hlei maw Jesuh cu Pathian fa a si vailam ah thi a kan kham i si ko lo ma hei ti rong rang lawng nan thiam cun cun Jesuh kan dawt kan ti khawh Bible chan rel chin lengmang Jesuh dawtnak an hmuh chin lengmang an nunnak ah Jesuh dawtnak study an tuah mi cung an tuah Bible ah an kawl an rel tiah an ngaih cim lomi Jesuh kong si lengmang Jesuh na dawt ni ah Jesuh kong na hngalhnak ai chap kon maw Ni kum in na theih ning le tu kum in na theih ning kha ai dang maw? Amah ning te maw si? Amah ning te maw si maw na theihnak dah a zor chin? Na hngalhnak Jesuh kong maw a zor chin le cucu Jesuh dawt ngai a nai chia. Jesuh Judah Iscariot he unau bak nan si la ka ti siang cun. Jesuh a daw taktak mi nih cun Jesuh kong hi hngalh chin lengmang, theih chin lengmang, hmuh ko chin lengmang an duh le Bible an rel. Bible hin cun kan fiang deuh lo an ti le mi catial mi commentary an i cawk. Cauk hna man fa ning ka ruat cauk ṭha mi hna i uk khat ah dollar 30, dollar 40, dollar 30 cu thong 40 thong nga si. Khi bantuk hna kha an pek le ti khan an rel. Uk khat lawng zong an duh lo. An zung khan ne cauk lawng te hna Jesuh kong he ai pehtlai mi lawng te hna hi inn khat khat hna a ti khomi cun an i pon. Kan nih cu kan hnawk ram i chimh len zongah kan i phih. England ram ah hin minung pakhat a rak um an ti. John Wycliffe. Anih hi hlasak ngaih cu a huam tak nain phungchim ngaih hi a hua taktak mi si. Jesuh kong ngaih zong a duh bak lomi si. Phung an van chimh hlan sak ah hin cun ha a tui le van tum piak na le an tui tuk ti si. Phung a van chimh bak ah cun a kut dong pahnih bak he a hnok a sawh ciammam le cu tluk bak cun thawngṭha chim ngaih hi a huan ti. Voikhat cu Pathian nih thopaw kha a van fial a hnar ku ah a fut a hnar a futter an ti. A van bek le cu ahcun thawngṭha chimmi kha tlawmpal a duh na loin a theih ti si. Jesuh nih an dawt ti phun kha a theih ti si. A bek le tho zong cu cuka cun a ra lengmang ti si. Hiti a beknak ah khan a thawngṭha chim kha theih le cucun a piang thar le biatak tein evangelist minthang ai cang timi pa. Jesuh dawtnak a van theih hnu cun Jesuh dawtnak kha a chim le a rel chin lengmang. Jesuh dawtnak theimi nih cun amah kong chim le rel hi an cim kho lo. Amah kong theih hi an cim kho lo. Amah kong kha an hlat chin lengmang. Kan nih zong si ca ka tiang kan nong le kan singkar pawl na Pathian nih hi thluachuah pek hna le an aw tete zo hna man nih Myanmar Idol i ai zuam ding kho ding mi level bak kan dok kei cu ka hmuh hna. Hi ti hlei in zeitin hla cu an va sak ruang hnga mu. Vanmi tal an si ti lomi. Bang hna hi aziah ṭhut hna ka hin lawn hi. Atu na ṭhuning dra bu hna ra sala an khat viar nga le an i dok nga le a cak paoh an ṭhu nga le a der paoh leng ah nan um nga le cucu ma Jesuh dawt si hnga. Jesuh a daw taktak mi nih cun Pathumnak ah cun amah kong hi he an lehla le an hlat le an rel le an theih chin lengmang. Theih in i zuam. Mah kha dawtnak nih a kalpimi thil sining cu a si. Palinak ah Rengkun panchian khi atu cu panchian an hmang tuk ti lo. Kan phak ka bak ahcun panchian hi nungak tlangval thingkung tang i ṭhumi le veimi khi an tam tuk. Risan zung zong ah cu ṭhiamṭhiam. Korea nungak he ai duhmi pa hi ka zaang an fak cem te cu. Chun i tlak bakin an i zul. An lawi hnu bak in phone an i chawn nolh ciam. Nazi paruk hna an i chawn. Hi ka hin kan Laimi pa pakhat um le a nungak ramdang ah um le Zan khuadei bak in live in kan i chawn ti. A var hna kan var ti. Ai duhmi cu cuti cun an i chawn kho. Kan Bawipa Jesuh Khrih a duhmi hna paohpaoh cu Jesuh Khrih he an i kom. Jesuh Khrih he fellowship an tuah. Biaknak hmun ah an ra, zing ah an ra i Jesuh Khrih an rak komh. Chun ah an ra Jesuh Khrih an rak komh. Biakinn ah fial hau lo tein an rak ra i Jesuh Khrih an rak komh. Jesuh Khrih komh a huam lomi minung nih Jesuh Khrih ka dawt timi cu miruriu bak an si. Mi hrokhrawl an si. Jesuh ka dawt ka dawt ti ṭung i amah a kong chim zong ngaih duh lo, a kong zong theih chap i timh lo, Jesuh zong komh i timh lo. Kan khua pa bantuk si. Kan khua pa hi a min ka chim ahcun hi bang hnan a thlah le a thin hang la le kai rel lo karlak a chai hna na ka cheih te sual la. An nu le pa hi ca kua bal hna lo, a kuat hna hin tlang hnih lawng ṭial a tam bik ah ka pa tangka cu zat ka herh a rannak in von ka kuah cu bak cu si. Nan dam maw ti um lo, kan ngai hna ti um lo, ka cacawn cu tin um ti um lo, siang a kai lio ah hin tlang hnih lawng ṭial le tangka cu vial ka herh a rannak in nan ka kuat hau cu peng cu si. A nu le pa nih hi bantuk ca hi kan fih tuk rawh an ti. Kan in ngai tuk timi awka khi kan ngai an ti. Nan dam maw? Cun ka si khan si timi awka kan ngai tuk an ti. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan dawt taktak a si ahcun kan dawtmi minung hna cu an paw um kan cim lo, an paw um kan duh peng. Nu le va hna kan i daw le aw kan i daw tuk kan daw te zei kan ti lo zong kan pawng kan um han i cim um lo. Fale he um ṭi hna a nuam tuk, tu le he um ṭi hna a nuam tuk. Mi caah cun a nuam lo, kanmah kan fale he an si tikah khan a nuam. Kei ka fale panga cu ka fapa a mak taktak khi dawh si cu. Tongh lo le tongh lo he tongh viar, a tongh mi he thlauh ding lawng te, ingpuannak lawng te si. Asinain a sinum hi kan cim lo. Zeicaah kanmah kan fa si kan dawt caah. Mu? Jesuh Khrih kan dawt taktak a si ahcun Jesuh Khrih i hawikomh lamkalṭi amah he i chawnh Bawipa na ka dawt caah kai lawm cutin na tuah ṭhan caah kai lawm cu bantuk minung na ka siter caah kai lawm Bawipa kha ka zawn zawn khan nangmah um hlah law cutin ka si hnga le cun a nuam cemmi si ka ka bantuk Khualtlawn zong ah zeidang ruat lo bak in he Jesuh man ruat hmanh u hi ka hla kan sakmi te te hna a bia ngai hna hmanh u a bia an ṭhat khawh ning khuaruahhar bak si. Cucaah cun Jesuh he i komh ṭung lo i Jesuh ka dawt ko timi hna na si rih sual a si ahcun na caah ngaihchia ngai a si rih. Jesuh nih kha ka dawt ah a chiah lomi nangmah leikam lawng i dawt in na chiahmi Pathian nih cun amah thinlung ning in bia a ceih te lai caah amah thinlung i requirement ri a chiahmi kha kan tlinh a hau. A hmaanmi dawtnak in Jesuh kan dawt kha kan theihnak hnga ca dingah zei bantuk dah dawtnak dik cu a si timi palinak ah hika zawn ah ka chim duhmi cu Jesuh na dawt taktak si ahcun Jesuh hin na komh hrimhrim la Jesuh he ai kommi na si hrimhrim la nai komh lo si ahcun Jesuh hmaan te a kom lomi na si ahcun Jesuh na dawt ning hi a dik lomi dawtnak a si ti kha kan theih a hau. Panganak ah nu le va khi mak ngai a ruak nan thei dek maw? Kei cu ka zoh lengmang le a hmaan ngai ka timi cu atu ah ka innchung cu van ti ko rih ning law midang chin kong chim lengmang nak cun annih unau rual hi awka nem tein an i chawn cu mona nu te hna mu an awka nem ngai ngai le atu ka innchung a awka nem ti lo. Zeicaah keimah he kan i um hnu in si kan i aw ka nem kan hmang lo tikah khan keimah ṭhaipa ai cang cang duhsah tein ka zia ka chot ziah na unau hi ti an aw nem viar nang vial ka hnakhuaram in ka chai lengmang i si ka ti nangmah nawl kai chaw na ka ti si khela ka ti keimah zong nih ka thin hang ve lo mu nu le va zong khi Nu pakhat a ding bakmi zong hi mifir, mi hrokhrawl, mi depde deuh he an i um ahcun khadu zong kha a rauh ahcun a depde bak ve. Aho aho kan ti hna lo mu. Cucaah cun an pa a depde ahcun an nu zong hmai lo cun a depde ve la ti kha thei cio viral ding u. Ho in si paoh ah kan zia kan i chawnh ṭhatnak ah chiatnak ah ti khan um. Mah cu bantuk cu kan Bawipa Jesuh Khrih ai kom lengmang mi Jesuh Khrih ai daw lengmang mi cu Jesuh Khrih kan an lo chin lengmang. Jesuh Khrih lungput an pu chin lengmang le tangdornak an nei le dawtnak an nei le zaangfahnak an nei le ngakchia an zoh zong an zaangfak hna le tar an zoh zong an zaangfak hna le bawmh duhnak thinlung an nei le felnak thinlung an nei. Bawipa sunparnak co ko seh. Mah cu kan neih ṭung lo zeitindah Jesuh kan ka lung kan dawt ko kan dawt ko ee Bawipa ka ra dawt ko ee ti nan ti khawh. Jesuh ka ra dawt hnga ee ka ra dawt ka ra dawt rero ee ti hna zin thla nan ti khawh. Zokhua lei kan unau pawl Zokhua holh le ka uar ngai cu ka philh la ka ti caah ka chimmi si. Cucaah cun Jesuh kan dawt hna taktak si ahcun Jesuh he hin nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat kan i lawh chin lengmang awk si. Kan zia ah, kan thinlung put ah, kan nun ah a zei paoh ah khan thangṭhat nun ah nikhat hnu nikhat khuachia kan lawh chin lengmang i lihchim kan thiam deuhdeuh, hrokhrawl kan thiam deuhdeuh, hrokhrawl awk kan thiam deuhdeuh, kan theih deuhdeuh, kan hngalh deuhdeuh ah khan cun ah Jesuh ka rak daw lo hi te ti kha kanmah le kanmah kan i theih ding ah ka duh. Okay? Tam dom cu hi tam ngai kan chimh na lai i. Cun paruknak ah cun Jesuh Khrih a dawmi kha zeitindah an um? Peter nih khan Johan chungah kan hmuh tikah khan Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah khan Jesuh nih Peter kha voi thum bak a halmi cu mah hna pawl nakin keimah hi na ka daw deuh maw? Anmah nakin keimah hi na ka daw deuh maw? Tiah voi thum bak Peter kha a hal. Peter nih Bawipa kan dawt cu na hngalh a ti tikah khan a si ahcun ka tuu kha rawl va pe hna a ti. Jesuh Khrih a daw bakmi nih cun Jesuh Khrih a tuu pawl kha rawl an pek. Jesuh Khrih a tuu cu zeidah an si? Zumtu no tete hi an si. Biakinn lam pan awk zong a thei rih lomi, biakinn lam pan zong ai harhmi, thil ṭha zong a hmu kho tuk rih lomi, mah te rawl ai ṭam kho rih lomi, ramhring umnak i a kal kho deuh rih lomi, ṭamzia le tidumnak zong i a kal kho deuh rih lomi pawl kha rawl an pek hna. Thlarau rawl kan pek hna lai, thawngṭha kan chimh hna lai, biakinn ah kan rak hruai hna lai, kan len hna lai, kan komh hna lai. Korea cu ti atu kan pastor te nih ni ka kan kan hruai ning ka zoh ah hin hi pin hin cun zeiti hlei ṭha in Khrihfabu hruai hna seh timi hi ka ruah tikah kei cu ka thei bak lo dakaw. ENM an phuai, mino an phuai, cu an phuai, mino pumhnak dang tin an tuah, nu pumhnak, nu hruai pumhnak dang tin an tuah, cu ko cu nika music lei system vialte an tuah dih ko le. Atu ah hin a herh bak mi cu member cawlcangh kan hau. Zeitindah kan cawlcangh la? Korea cu ti ai pum bal lomi minung khi an zoh hna le an ngiat hna le ei tu zarh ho thla phung pum ka sawm hnga aho dah bia kan ka rat pi kho hnga ti bak khi member kip nih an i zuam. Kawl pa pakhat holh a thei bak lomi hna khi an hmuh Buddhist hna si cu aw an va kal an vai chawn kho ti lo. Korea hna in do keimah hna phone an ka chawnh le cutin cutin hi pa he phone kan pek la le van kan chim piak bia kan a rak ra si tik ne tiah interpret an ka tuah ter cu holh an ka leh ter cu Korea hna no keimah holh an van ka leh ter le cu pa cu ka chim le e aku ya phia chong ku la khe ba lo tero pio re no tua le ba la ti khit ne tiah ka va chim piak cu minung pakhat te zong kha motor bakan an va don huam Le an donmi ka an pumh tikah khan an chia sawh lo. An pawng te an ṭhutter i bia an ruah i a ṭin tiang kha bus ka ka keih tiang hna kha an va thlah beh. Hmai zong zong rak ra rih u an ti. An sermon hi an van ka kuat le keimah nih khan hmai hlei riat se sermon pakhat hi ti ni baleng paper in hmai hlei riat se le mirang bak an ka kuat le mah kha kha keimah nih khan he tiah ka leh le Kawl holh cun a tan kai tun le ka kawl holh zong cu lai kawl holh cu sele kan opei nan theih cio ko le mah kha ka kai tun le mah kha kha ka hei kuat chin hna le ka kuat mi kha khati kawl an sawm mi pawl vialte kha an kuat viar ti ni falin an ngaih le ngaih lo zong thei hlah na an ngaih le ngaih lo kha cu anmah rian si a tuah kha kanmah rian si atu cu zo ko selaw pumai sawm mi kan tlawm tuk cang. Kanmah le kanmah hi kan van i sawm sawsawh le si ko. Kanmah le kanmah hi kan tuk bukhur in kan van i tlai le biakinn ah tihin kan van i mong le biakinn kan pha ṭawk ṭawk hna le si. Mi kan hruai kho hna lo. Kanmah le kanmah har ngai le huam lo ngai in tihin biakinn ah kan van i hruai hna. Jesuh a daw taktakmi nih cun Jesuh i a tuu pawl kha rawl an pek. Khrihfabu ṭhanchonak ca zongah maw cu bak cu si. Pastor lawng a cawlcang lam ahcun Khrihfabu cu a cangkang kho lo hrimhrim. Mah hi Khrihfabu hi pastor chap lawng si lo hrimhrim. Member nan zapi te nan cawlcang cio ah a ṭhawng dingmi Khrihfabu kha si. Hi ti lei cun zeitindah nan hruai hlei hna la? Nan saya te zong nih mu. Kha ca khan member hrimhrim in nan herh taktak. Ahodah ka sawm khawh lai, ahodah biakinn ah ka ratpi lai ti bak ke hawi dang Khrihfabu cu an ruah le khi Khrihfabu an karhnak si cu. Kha ma cu si. Pasarihnak ah cun Jesuh Khrih a daw taktakmi hna cu Bawi Khrih caah sunghzatlaknak temtuarnak hi an in hrimhrim. Atu nai Bible ca kan relmi ah khan Paul nih Bawi Jesuh Khrih min caah cun Jerusalem i va tlaih awk le a min ca i thi dingah ready ka si, timhcia ka si, a ti kha. Mah kha Jesuh a daw bakmi hna i an biachim ning cu a si. Kannih cu Jesuh Khrih min caah hin ningzah zong kan celh lo, nganfah zong kan celh lo, sungzatlak zong kan celh lo, rethei zong kan celh lo, hmurka tam deuh zong kan celh lo. Kha kan kan um le kan ka nih cun kan dawt kan ti le kha bantuk lei kan dawt lo tikah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan dawtnak quality a zoh tikah hin a quality ngen taktakmi dawtnak khi a si. Nu le va zong hi quality a fek bakmi a ṭha bakmi dawtnak nih hin daw a fehter cem ko cu. Quality a ṭha lomi dawtnak cu a rawk lengmang ko. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a daw taktakmi hna cu Bawi Jesuh Khrih ca i nganfahnak tuar thih tiang te hna thong a tlami zong an tampi. A thimi zong an tampi. Mi cheukhat an min kan thei hna, mi cheukhat an min zong kan thei hna lo. Asinain vancung nikhat caan ahcun kan theih te hna lai. An khua le an ram hna chuahtak riangmang in a daw na ram jasan te hna hika i kan pu le pawl mu kan siangbawi te Carson te hna an rak rat ning te pawl hna Jesuh dawtnak tel zeihmanh hong tuah ngai tlu Kawlram hna hin khatluk khan a phu kha an rak pek. Korea hin missionary grave ti timi hi missionary pawl an vui hna nak thla a dang te um. Kan va kal ah hin ka mitthli tla peng. Kan thlan pakhat mi hi an fate si kum cu zat si, mi hi a nupi si kum cu zat si, mi hi doctor rak si cu rak si, ani nih atu ami ma cu si ti a tam. Sibawi thiam sang do Korea missionary tam tuk an rak ra cu. Doctor tam tuk an rak ra. Kha vialte an rak ra an rak thih viarmi vialte nih khan tlai par van hrin ciammam le Korea cu Khrihfa hin minthang bakmi an si. World Mission zong ah tu hin America changtu an a si cang. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a daw taktakmi nih cun anmah ca lawng ah si loin Jesuh Khrih a temtuarnak kha an i hrawm chih caah Jesuh Khrih ca nganfahnak zong kha a ingmi an si timi kha pasarihnak ah chim ka duh. Pariatnak ah Jesuh Khrih a daw taktakmi nih cun Jesuh Khrih kong an chim an phuan bak. A cheu le bang cun an celh lo le lam hna an au bak. An au bak ko. An celh bak lo, lam bak an au ko. Korea zong an tampi ka hmu hna, kan Laitlang kan ngakchiat lio zong a si. Lam ah hin an au bak. Kan ngakchiat lio ahcun Jesuh Khrih dawtnak an rak theih ah hin aw, zan ah hin an um sawsawh kho lo. Bible kompe an rak ti le kanmah an ngakchiat lio hin an rak kan puak le nu le pa nih hin rit le rit lo hin far an rak i vanh le inn pakhat an rak i ton le tisa chuan zong um lo. Bible kha he an rak i el hna le an rak i nuam tuk. Mithi inn te pawl zong an inn tual an thu le Bible kong suai nuai bak rak si. Atu ahcun kha bantuk cai kha a tlau viar cang. A um ti lo. America i ummi an fale kong an ceih, Australia ummi an fale kong an ceih maw, asilo si le zei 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 dek nai ngan zi an ceih maw ti khan si le Jesuh Khrih kong vialte kha khan i khan a sa thu dih cang. Cu caah cun Jesuh Khrih a daw taktakmi nih cun Jesuh Khrih kong hi an fale tal an chimh hna i an vale tal an chimh hna i an hawile tal an chimh hna i midang sinah khan an chim hrimhrim. Kha biahalnak a dang chuak ai. Jesuh dawt cu zeidah a ṭhathnem? Kan dawt lo zongah zeidah a poi? Aze Jesuh cu kan dawt. Dawt lo ah tah poinak um kon maw? Hika zawn ah hin Bible ca ka rel kan relmi ah khan zeitindah ti ti cu ahcun Johan a ngan 14 a hme le 21 in kan rel si ahcun Kan nawlbia a thei i a zulmi cu keimah a ka dawtu an si i keimah a ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. He who loves me will be loved by my Father. He who loves me will be loved by my Father. Keimah a ka dawmi paohpaoh cu ka Pa nih a dawt ve hna lai e ti a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih dawt timi zeidah a si timi hi kan i fian ngaingai a hau. Atu kan chim ning quality ning te kan Bawipa Jesuh Khrih van daw hna usih law kan innchungkhar zeitluk in dah a nuamh lai, kan Khrihfabu zeitluk in dah a lawmh lai, Bawipa ram hi zeitluk in dah a kauh lai, kan Hakha khuapi zong hi zeitluk in dah a daih lai, Kawlram pumpi ah vawlei cungah Laimi Khrihfa minthangmi kan si hnga. Jesuh ka daw ka daw a ti ṭung i Jesuh nih a ka dawmi nih an tuah dingmi tiah degree level a chiami ning i a daw lomi kan tam tuk caah Khrihfa min lawng tein kan si i thlarau lei a kan cawlcangh khawh lonak a si. Minung kan i dawt ahcun a hmaanmi dawtnak, a dikmi dawtnak i kan i dawt kha a hau. Nu le va a hmaanmi diknak dawtnak in kan i dawt a hau. U le nau, u le nau dawtnak in kan i dawt a hau. Jesuh kan dawt zongah Jesuh nih ri a khiahmi dawtnak in Jesuh Khrih kan dawtmi lawnglawng kha dawtnak dawt ve kanmah lei i kan dawt venak dik ah Jesuh nih a chiahmi cu a si. Le Jesuh cu zeitindah kan dawt khawh la? Mah cu bantuk Jesuh Khrih dawtnak cu zeitindah kan neih khawh lai? Biahalnak dang si ai cu zong cu. Jesuh Khrih dawtnak kan neih khawh nakhnga ca ding ahcun pakhatnak ah Jesuh kong hi kan ngaih lengmang lai i Jesuh kong hi kan rel lai. Pakhatnak Jesuh kong kan rel lai. Pahnihnak ah Jesuh Khrih kong an kan chimhmi ṭha tein kan ngaih lai. Pathumnak ah Thiang Thlarau kan tinco lai. Thiang Thlarau nih khan Jesuh dawtnak le a kan hruai lai. Palinak ah cun Jesuh nih a kan pekmi kan cungah a tuahmi thil hi pakhat hnu pakhat in kan ruah lengmang ahcun Jesuh Khrih cungah hin dawtnak hi kan nei chin lengmang lai timi kha a piang. Le Jesuh Khrih kan dawt tikah zeitindah kan um te lai kan ti si ahcun Jesuh i hmaan te kan dawt a si ahcun pakhatnak ah kan vision kan i tinhmi ai dang bak la. Jesuh hmaan tein na dawt tikah cun na vision vision timi cu nai tinhmi nai tinhmi hi ai dang bak la ai thleng bak lai. Na hrin ṭhan hlan i nai tinhmi le na hrin ṭhan hnu i na tinhmi kha ai dang bak la. Pahnihnak ah Jesuh Khrih a hmaanmi dawtnak in na dawt bak a si ahcun na thinlung put ai thleng bak lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Na lungput ai thleng bak la. Khakha Jesuh dawt a herhnak cu si. Pathumnak ah Kan Bawipa Jesuh Khrih na thinlung dihlak bak i a hmaanmi dawtnak in na dawt a si ahcun na huammi, na tuah zuammi kha ai thleng bak ṭhan lai. Na zuammi kha ai dang lai. A dangpi kha si cang lai. Na biachim zong ai dang kho men, na holh rel zong ai dang kho men. Cu khawh cun Kan Bawipa Jesuh Khrih a dikmi dawtnak in na dawt taktak a si ahcun na hngalhnak ai thleng rih lai. Zeidah na rak hngalh? Atu zeidah na hngalh cang? Hmailei ah zeidah na hngalh chin lengmang lai? hngalhnak na ngeihmi kha ai thleng cang lai. Na knowledge kha ai thleng lai. Panganak ah Jesuh Khrih kha na dawt taktak si ahcun ni chiar te na thil tuahmi ai thleng cang lai. Jesuh na dawt taktak hlan le na dawt taktak hnu i ni chiar te na tuah lengmang mi thil kha ai dang viar la ai khat la lo. Ai khah peng ṭhiam ah khan cun check ṭhan a hau. Cun paruknak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha na dawt taktak tiah na dawt taktak a si ahcun na nunnak kha amah bak na pekchanh la. Amah nai din la. Kei hi lungre theih ka hmang lo cu. Ka lungre thei bak lo Pathian na ka dawt tuk. Kan sianginn ah hin minung kan campus ah minung zakhat hrawng kan um family pawl he kan zapi tein thlakhat i kan hmanmi a mongh hi a tam khawh ning cu lahkhah ka pekmi minung 14 hrawng an si cu sin vialte fur lio le bang ahcun minung pathum pali an zaw peng lufa tlangrai ṭau kuai te le bang he zawt hmanh ah kan rel ti lo a kal ah lung um e hei ti bantuk unau a yung caw piah tana nei e ti bantuk sai yo ka a si e hei ti bantuk a phei chung ah khi a cei va um le khuai sai hau e hei ti bantuk khi na ta si yo ka minung pakhat lawng hmanh minung pathum pali i ceih lak te thlop dingmi level khi an tam tuk. Asinain voikhat hmanh ka lungre thei lo Bawipa in sunparnak co ko seh. Ziah Bawipa Jesuh ah kai dih. Bawipa Jesuh ka pek top. Jesuh nih a ka umpi rimrim. Minung zareng lo hiti kan van um i nikhat ah na caan ahcun facang ikhat i nikhat bak in choi. Facang ikhat hi nikhat bak si. Khi bantuk caan a um ko zong ah khan phaisa hi leiba hna kan nei hlei lo, kan zor hlei lo. Ṭhal caan hna van sel an van tlung le ah tu cu kan van tlawm cang le aw phaisa hna kan khong kho deuh rula kan ti kan khong hlei nemam lo. Kanmah ning te si. Kan i man deuh la ti ṭhal zong a kai man hlei lo, an um zong a kai man lo, an um lo zong a kai man hlei lo. Lakha vialte kha conclusion ka tuahmi cu kan tam zong i kanmah ning kan si, kan tlawm zong kanmah ning kan si mi hi cu Jesuh nih pei a rak cawm ko hna i timi ka fiang tein ka hmuh. Hallelujah. Jesuh nih a cawm hna. Eh, ka fale nih hin eh tin rawl nan kan pek le tuzan cu a thaw tuk hi kan i lawm ka pa an ka ti tawn ah hin keimah nih kan pe hna lo Jesuh nih an pek hna. Kei cu zeihmanh ka si lo tiah ka ti tawn hna. Cu tluk cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan caah hin ṭawn a lak khawh. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih daw taktak hmanh u atu ka chimmi vialte hi na vision ai dang bak lai, na thinlung ai dang lai, na zuammi ai dang lai, na hngalhnak ai dang lai, ni chiar te na tuahmi zong ai dang cang lai i cu kho cun nangmah na nun zong hi a lulu bak in amah hi na pek la le nangmah kha nai din cang lai. Jesuh nih ka sinah ra u, phurrit a phurmi lungre a theimi vialte hna ka sinah rak din u, keimah nih dinhnak cu kan pek hna lai. Ka seihnam in phur u a ti. Jesuh tha seihnam in vawlei cung ngaihchiatnak le harsatnak vialte phur u sih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh seihnam i phurh cu zeidah a si? Jesuh nih a kan cawnpiakmi ning te i nun kha si ko. Jesuh bia in thazaang i lak i Bawipa na ve le ka caah za ko timi hi Jesuh seihnam hi vawlei phurh cu a si. Jesuh seihnam cun a zaang te. Kannih hi tlanglo tuahmi kan rak si cu Thantlang ah hin aw. Le ka lo hi vuisip tlang kan tlak tawn hna hin ṭawngtu vei pawl nih an ngah ti an an vah huam ti lomi khi tlangpar le facang a car la timi khi ka pa nih a hal tawn hna cu kan nih chung hi kan lak ah tlawm le rak kan pe ve u ti hna le tlangpar nan duh vai vah un ti le hngawng khi phei tia tia hi kan rak vah tawn cu ṭin hnih hmun ṭin thum hmun ti bantuk facang hi he nu sei hnam bak in ka rak phur cu mai hna kan phur cu Caan le bak ahcun ka hawipa hin ah rit tuk kan ti le buri hlan lio buri kha sala i sem buri chungah khan mai kha kan rawn le kan ṭem ciammam le vuisip tlang par bak kan ar hrilh in kan hrilh ciammam le lo bak ah ai sak di le a pin kho ding cu mai bak he kuan fang bantuk si pakhat khin choi pakhat khin choi a kuai hnan kuai pakhat hmanh kan ngah ti lo. Khatin hna khan Kan rak phur, hrilh hna tiang in kan rak hrilh. An hnu ahcun hngawngkolh van chuak ciammam le hnamphir, a ka le cum hnamphir an pang. Hi ka tlang i kop khawmi mu. Hnamphir i kan van phurh ahcun ka hin kan ti cah ka a fah tuk caan ah ka hin kan i chawng. Tikah a van nuam deuh ngai cu. Seihnam ṭhalomi a ceimi thil phur lebang cu a har ning bak hi. Keng zong fak vir. Kan hawipa Lianuk le bang nih cun mi nih an kan bawmh ah hin kei cu thil rit ka thil rit mi an ka chawn bak hi an ka chawn mi hi bawmh cem ah kai ril a rak ti. Thil rit kan rak phur tuk le thil rit chawn hi kan rak uar tuk. Kan lu hin thil kan rak phur tuk. Jesuh seinam cu a ṭha tuk hringhran le Jesuh seinam cun vawlei piatana vialte kan phur in a zan khawh ning khuaruahar a si. Piatana kan neih ah hin zeihmanh leiba cawi hau lo Jesuh hmai ah kan khup kan i bil top le Bawipa hi ka si ko hi kan ti le Bawipa nih lam te hi a van siam lengmang ve ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh a dawmi hna nih cun cuti cun an tuah. Jesuh a dawmi hna cun Jesuh an i bochan. Jesuh a dawmi hna cun Jesuh sinah an nunnak an pek. Nihin ni a bet ka Peniel Khrihfabu hna nih Jesuh kan dawt kan timi kan nih a hmaan lomi dawtnak hna kan daw ve sual maw? A hmaan lomi dawt ning hna Jesuh hi kan dawt ve sual la tiah ka sia nan herh. Kan hnabei nan sai. Cu caah cun a hmaanmi dawtnak in Jesuh daw hna u sih. Jesuh nih a kan halmi ning tein tuah hna u sih. Nan zapi tein Bawipa thluachuah in pe hna seh. Amen.